Hotspot Comedy. January sun hot, man. Don't even have no cash coulda touch pon di beach. Yo, mi seh Connect have one bad song yah fi I go. A weh mi gun deh? Maybe mi matic inna dolly Sunday. So any day mi ever buy my gun, even general cyaan get dat from mi. Mi a go run off all a circus. What mi? Wonder if my dog up a di yard. Mi a call him. Yo, Mad Dog, yuh deh pon di block? Answer nuh, dog, yuh deh pon di block? Ah, mi a forward. Don't move, yuh know. Don't move. Serious thing mi haffi tell yuh, don't move. Mi cyaan tell yuh over di phone, cause wi nuh waan dem catch up pon wi like Kartel. Mi a forward, don't move. Wah gwaan, killer? Yuh a deal wid mi killer, Jumpy Brain? Yeah, man. So yuh seh I pree now? So yuh seh a gwaan? Wah really a gwaan? Dog, a good source mi a hear dis from dem. When mi a seh mi mother dis morning, now mi a listen. What? Dis morning mi jump up and mi a go pon di veranda and mi hear mi granny a tell mi mother seh she see Percy, old bwoy Percy, wid a big matic. Bwoy still have him gun up deh. Who dat? Percy? Yeah, Percy. Old bwoy Percy? Yeah. Jumpy Brain, mi tell yuh seh yuh brain a jump too much. Yuh need fi bun some weed and start relax yuh mind and get two girl and stop come tell mi foolishness. Dog, what kind of weed yuh a give, dog? Yuh mek it think like mi nuh know bout court so. Dog, anything mi hear my granny seh, a true, yuh know, dog, mi believe dat, yuh know. My granny a foundation, yuh know. So weh yuh seh really a gwaan? Talk over, cause true mi know yuh brain nuh really good. Weh yuh seh gwaan? Dog, mi a tell yuh seh, mi granny a seh she see Percy wid di same gun weh him used to back inna di days. Eh, so mi nuh woulda tek weh dat, dawg. Mi deh yah seh mi want all a ting fi miself fi gwaan run off di block yah, cause yuh done know weh ting a go, yuh know. Yuh nuh think wi fi have wi own a ting by now? How yuh mean? Yuh nuh see a road a run? Wow! Yo, weh yuh a do? Yo, link up, Steppa. Yuh have no credit? Yeah, yeah. Answer di phone now. Yo, Steppa. Yuh deh bout di place? Alright, just come link mi up inna Elizabeth Lane right now. Waan have a likkle chat, man. No, no, no. Wi a come off a front. Alright. Yeah, dawg, bare ting a gwaan. Jumpy. Bare ting, bare ting, bare ting a gwaan inna place, dawg. Right now, is a mi own ting mi want, yuh know. Believe me. Old bwoy Percy, mi hear seh have gun down deh, and mi want dat, yuh know. And that's why mi Yo, Percy! Yo, bwoy, Percy! Percy! Yo, Percy! Percy! Hey, old bwoy Percy! How him deh? Percy! Percy! Over deh, sir. Hey, bwoy, come out yah place now, yuh likkle bwoy. Yuh feel like a yuh a run dis bwoy Percy? Yo, a bwoy, yuh move like a yuh a run di place, yuh know, Percy. Yo, come tek on di talk yah, man. I want to hear. Hey, how unu system, bwoy? Wah unu a do inna mi yard? Unu come out a mi yard, brother. Hey, bwoy, Percy. Yuh know seh yuh tek my pocket. Percy. Weh ting down here, sir? Go fi dat now. Which ting, mi general? Go fi ting down here, yuh have no man, yuh a kill nobody, but yuh have gun. And mi fi have dat, go fi dat now. I'm here. Yuh a kill nobody, but yuh old bwoy. Yuh know a go clean locker. A wah happen to di old bwoy yah, man? Yo, mi dawg, him a gone fi it. Yuh deh so long. Yuh nuh reach back yet. Dat bwoy yah, man. Hey, bwoy. A dat, a dat, a dat, a dat mi have, man. All dis jump head, all dis jump head. A dis yah mek man a go all out from. Hey, likkle bwoy, man, yuh bum. Oh man, oh man, come here, man. Hey, likkle bwoy, dem come back pon di end. Yo, come back pon di end. Yo, move fast. Yo, come back pon di end. Yo, di first. Yo, first, hold all dat. Yo, Percy, don't buss no blank shot neither, yuh know. Yo, don't mek wi hear seh yuh a walk wid no fake gun neither again, yuh know, Percy. Yo, likkle bwoy name Jumpy Brain, mi tell yuh bout him, yuh know, dawg. Likkle bwoy dem come back pon di block, yuh know, likkle bwoy.